Polísia Servisu Investigasaun Kriminál kuarta semana ne'e kontinua lori suspeitu jestór prinsipál kompañia Telemor ho inisiál TVB ba Timor Plaza, CBD 2 no CBD 4, hodi halo identifikasaun no hamate koneksaun liña transmisaun fibra ótika entre kompañia Telemor no Elite Computer. Favór sai lai, depois ami akan tama ita. Favór. Bá lai, depois ami akan tama ita. Liuhusi prosesu identifikasaun ne'e, AIT identifika tan kompañia mate klamar ida ho inisiál LTCH ne'ebé halo servisu direta ho Telemor hodi fornese internet ho kapasidade megabyte 350. That registered the network names. Nune'e iha kuarta ne'e identifika tan totál koneksaun internet ilegál ne'ebé tama husi Indonézia mai Timor-Leste hamutuk gigabyte 1. Hafoin halo identifikasaun ba sistema internet, ekipa print sai dadus hotu kona-ba koneksaun internet, nu'udar evidénsia ida hodi entrega ba iha Ministériu Públiku. Suspeitu CEO Telemor, TVB, akompaña direta husi ninia advogadu Pedro Aparício, hatudu kolaborasaun di'ak no fó esplikasaun detallu kona-ba servisu ne'ebé sira halo. Antes ne'e, Servisu Investigasaun Kriminál hatudu uluk sistema koneksaun data center kompañia Elite nian, ne'ebé liga ba liña ministériu sira, inklui hamate mós sistema rede koneksaun internet husi kompañia Elite, ne'ebé mak monta iha torre Telemor iha postu administrativu Balibó. Ekipamentu ne'ebé mak Servisu Investigasaun Kriminál sobu hanesan microwave ida no access point ida, ne'ebé kompañia Elite monta iha torre Telemor, hodi halo ligasaun koneksaun rede internet ho kompañia ida husi Atambua, Indonézia, hodi fornese internet ilegál husi Indonézia ba kompañia Elite Computer hodi hatutan ba Telemor. Napoleão Xavier, GMN.